Bidhan Sabha kwlaijak bisingo khopjak chini 44 nong Padmanagar Gaon Sabha. O jagao miya kisuta lama chaya bai phemorogwi nai twlangjakmani chini kormino bul bujugwi nai je Congress o joining khlai hwnwi samani abo pura abo tatal, abo kubui ya. Tangwi kaisa party tongmano chini jonojati, je tabuk chini Bharatiya Janata Party, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas, je niyom choli tongmani no kubui naharwi borok chini Bharatiya Janata Party o tole tole hamjagwi phai tongo teibo. Hwnkhe oro Congress ni borok kisu rangni phunugwi, luk phunugwi nai borokno bul bibranto pothe twlangkha. Hwnkhe chini oro Bharatiya Janata Party ni khoroksa youth in charge wngjak tongo. A youth in charge mane bo kaisa bini nukhung choliyani karonwi bo logi borok twlangwi nai rang manai hwnwi borokno twlangwi thangkha. Borok othocho kunu soicha khe borok Congress party o thangya. Ar borok Congress ni bono bul lama phunugwi twlangwi thangjakha. Haini bagwi chwng tini o kokno phirokna hwnwi nai. Haini hai chwng tini norok media no nungwi nai. Chwng chini o booth office o, chwng chini o booth office o chwng ma achuklaikha. Hwnkhe chini oro je thangnai hwnkhai khe chini Jibon Debbarma tei Hemanta Debbarma borokno je bul lama saitlangmani, obono borok phiroknai hwnwi nai. Chwngno chini borok booth office phai saphainai. Haini hai chwng o kokno phirokna hwnwi tini oro ma achuklaikha. Oro chini tongo. Chini Soilam RD ni block ni vice chairman, chini booth sabhapati, chini jonojati GSI, chini karjokorta rok, ang niji bo tongo. Oboni bagwi chwng tini borok thangmani, borok tamo bai thangkha, obono borok sai khwnarnai. Ar borokno twlangnai hwnkha hinkhe Suel Miya ar Suman Pal, hwnkha hinkhe borokno je o Ranjit no twlangwi thanai, o Ranjit no twlangwi thangmani main uddesho hwnkhe Suel Miya bai Suman Pal borok rangni luk phunukha. Ang jototuk saimamani joratwi borokni je kokni mote o. Hwnkhe je Congress bono thangwi Ashish Saha bono sai rohorkha po je Ranjit no 2 lokhadik rang rwnai, hwnkha hinkhe abo sobni yaktwi hinkhe Suel Miya tei Suman Pal ni yago rang rohornai hwnwi chwng saimankha, a kokno borok phiroknai tabuk. Hambai. Khulumkha Dongo TV songno. Chwng to saimaya, chwngno just horni 8:30 wngano o digi chwngno phone khlaikha. Hwnkhe chwng bihik bwsa twlangwi mela o thanani nai jorao chini youth ni president tongo, hwnkhe bo sao kaisa meeting tongo, Agartala thangna nango, phaidi hinwi sakhe chwng thanglaikha. Thangmani pore to kunu saimaya, hwnkhe ba hindi hwnkhe ma thangkha. Olo thangmani pore pote hwnkhe borok sogwi himala borok Congress Bhavan o twlang thango. Hwnkhe Congress Bhavan o twlangmani pore pote hwnkhe chwng thanani yang bai yang bai hai thangkha, a jaga chwng mohai rok joint program rok ni saimaya ba. Hwnkhe thangmale chwngno joint program bagwi sao a jaga thangma rok. Hwnkhe chwngbo hotosa thangma bo kunu ma thangmaliya hwnkhe ba yang phainani gari kwrwi bong gari bai se ma thangma ba. Hwnkhe chwng bai khe phiroknai, hwnkhe bongni talin ma tongkha, bong je kok sajak abo khwnaui chwngbo ma phaiya. Hai khe chwngbo yang hai khe nogo bai khe kiphilwi mano hwnwi. Phung hai kheno chwng chini je kormi yang chini je leader tongnai bongno sahorkha. Chwng to hothat ma khe thangmani, ma khe viral wngwi tongkha. O viral no chwng tamo khlainai, norok kisa upai phunugwi rwdi hinwi chwng bongno sawi nai. Bongno sakhlai chwng borok tini chwng hai khe ma khlainai chwng bongno jotono kaham hambai ma yapharkha. Aswk joto ang kok sawi nai mwthago. Nongno je twlangnai borok hwnkhe tamo rok puila sai twlang? Borok twlangmani khe chwngno youth ni chini president tongo, tai Ranjit Debbarma, tei masa Khokon Debbarma tongo. Hwnkhe Bhagirathi chwngno Agartala ringwi tongkha, meeting tongo, hwnwi twlang thangkha. Abo twlangmani pore khe tai kunu saimanya, aro thangwi nugwi kha aswk se. Hwnkhe borok chwngno joining program ni bagwi ah jaga mala rok kanwi torwi kha, hwnkhe bo tai tamo chwng sai mansinai, hwnkhe bo chwng jabong talin mangwi tonglaikha. A pore bo tei chwng nogo tong bo phirwi phaikha, phaima pore bo tei chini president no sai rwkha. Bokong bo phirwi kalaio. Acha, media no tini mama bai phung kwchang ang tabuk mo hwnkhe hai, karon ang tini phungo, miya phungo tini flag BJP ni ang flag kaitongmani. Hwnkhe aboni bisingtwi nai chini youth ni Ranjit Debbarma chwngno phone khlaikha, hwnkhe ang ma thangkha. Thangwi nai mele chwngno borok twlang kha nai mele se uko Agartala Congress Bhavan o. Hwnkhe aro bo saimaya, borokni join tongwi tongwi tongo narnani. Abo bo saimaya. Hwnkhe aboni bisingtwi chwng bo phainani bo time maliya, horni prai 10ta, 10:30 wng tamo khana. Hwnkhe yang yang gari maliya, hwnkhe karwi thangmani. Abo borok mai ma tongsinai. Haini bagwi. Horo da twlang salo? Horo, horo. Horni kotor bai sina. Horni dana 8:30 aswk time rok nang. Rambuk airport nai. Sab sab tong nang mo join na. Chini join nai ang to aro. Ang bu. Khokon tongo, hingke Ranjit tongo. Congress ni. Suya, Suya. Koijon aro tamo? Suman, Suman tok. Suman Rai. Borok rakhok, nuklang. Uni Srilam ni koijon aro? Borok logi tei khorok bwswk tongo? Iya, borok ino ko tongo, iya, sajora. Sajora tongo. Sajora. Norok simi de, norok khorang de kiphilwi phai nai, borok khorang de. Norok khorang ni borok le na. Nini mung tamo? Ani bumung khe Jiban Debbarma. Tai tai mas. Ani bumung khe Hemanta Debbarma. Khe norok mo je kisa samung, sama sema kasing je nongno, oro hapkha hwnkhe kisa misa rang rwnai hinwi sama rok, abo khe bwswk jotoi kubui khe sai. Rang rwna rok hwnmani saman to abo to chwngbo aswk sisugwi abo bisingtwi tamo salaikha rang puisani bepar twi. Hwnkhe chwng just abo hai, chwngbo borok family swkang tongo ba chwng saimaya ba. Hwnkhe borok bisingo rang khobor bwswk tamo hwnwi salaikha abo chwng clear khe sai mansukya da. Norok le mara makha rang ba? Ini chwng maya aro. Hwnkhe norok khe je borok je miya je, nokno Congress o hwnwi nai je viral khlaimani. Aborok khe norok ma khlaiya, hai da, no joining da ma khlaikha aro hai di? Joining to bongni logi tongmani ma khlaikha, chwngbo horo aswk horni 10ta bai thaka aro sogwimani hwnkhe chwngbo phainani gari phirwimani aro phirwi phano chwng phaitokliya. Aswk obostha kwlai tongkha, hwnkhe borok rok chwng joining rwima tongkha. Mane, yokya ui norok ma bwkhao chwng yokya karini bwkhao to chwng chugui tong phano, mane phiyogwi maliya bongni bwskango. Chwng Congress phano bwkha kwrwi mo hai rok chwng uansugwi chwng thangya. Chini BJP bwkha chwng jokhon tei 2012 ni simi chwng BJP habwi thangwi chwng aro simi tongkho. Abono norokno to phemlogwi man kunu sikri sokoro ma bunani toknani amo hai rok le sada sa. Abo hai rok kunu. Tini puilano joto hambai. Tai tini o media rokno puilano hambai rwo. Tai chini BJP ni tini General Secretary tongo Tripura Mondol ni Nirupta Barma. Tarpore protekta karjokorta rok tongo. Kok hai se tabuk nugwi tongo je bortomano Tripura Sorkar BJP tai central bo BJP. Aboni bisingtwi chwng Tiprasa rok bibhinno dhoroner manthai sokthai manwi bo tongo, kaham khlaiwi tongo. Abono chajakya wngwi je Congress ni tabuk bororok bising bising khaiwi chini BJP ni ekdom active kormi no tini bauda sawi tini rang rwnai, hai rwnai, hai rwnai thangwi chwngno kaisa ekta awas borok Congress twlangwi chini BJP no durbolota khaina bagwi borok chesta nai tongo. Abo ang kha kao je tabuk bortoman miya je satjona moto thanai tongo, chini oro khoroknwi ajok tongo, Hemanta Debbarma bai Jibon Debbarma, bong khubono khanakha je bortomano chwng abo CRPF chwngno ringwi tangkha bondobon hisabe. Aboni tamo chini youth ni khoroksa BJP ni tongo. Hwnkhe aboni bagwi bo se ringo khe BJP no hwnwi borok bo uansuk thangkha. Olkhe Congress o, tini Congress bhabono dai rikha, join ni bepare kaprang borok kotor bomo wngwi thangkha. Aboni bisingo tamo khe borok tini bong yago rang puisa kwrwija, phaina nungo horni hordi borok phaina thangkhe chwng joto Tiprasa no Agartala thang khe oro khe chwng uanalaio, tamo bono dadi sokphainai. Abo borok bong tale tale tongwi borok phai nogo sokphaikha. Abo borok kha, o khao tini tongthokjak wngwi asol BJP kormi hisabe borok hai chini je BJP karjokorta rokno sakha je chwng aro thangkha, tamo to chwngno baire khaikha, hai phano chwng aro thangya, kha kochomya chwng tei waisa hai chwng BJP wngwi tamo tongnai hinwi tini o jaga borok phai sokphaijak. Joto hambai o jaga. Tabuk ang kok sasomani pore kisa jora barnai. Tabukni simi oro kaisa kok sokphaikha, sokmani kok bwtang hai. Borokni tini Congress ni chini Bisramganj bazar hati o kaisa bong bazar soba tongkho. O bazar soba o je Suman Pal ar Sohil Miya borok oro o chini je miya thanai rok tini o jaga uposthit wngkha hinkhe borokno kwbang rang boksijaknai hinwi chwng sai mankha, chini o borok thangnai bisingtwi khnakha. Bono Rajya Sabha o borok tabuk Congress, BJP sabka saath sabka bikas khlai tongo chini jonojatini bagwi. Somosto jatini bagwi unnoyon khlai tongmano chajakya wngwi kebengwi borok tabuk suru rang bai phemologwi tong tabuk. Ang koina muchungo Congress ni jodi je obo hai decision nai tongkha hinkhe chwng BJP khlainai chini sikla bodol tongnai chwng achugwi tongrak chwng Congress leader ni uporo chwng action najaknai obo hai jodi rang bai thwngwi tongkha hinkhe obono chwng map rwkrak chwng naio gonotantrik bhabe rajniti wngthwng kintu rang ni rugwi phunugwi nai kaisa dol no tei kaisa no twlangnani obo hai samung rok ta chatukthwng. Hambai. Photo rok.